Urukpa nẹkiẹkiẹ tọyọ. Urukpa nẹkiẹkiẹ tọyọ. Ẹgọ mana gbọna, ẹkiẹkiẹ tọyọ. Àwọn náà wọ̀n náà. Urukpa Osalobua. Join me to take my hot tea. Sara gele rupa yo ma ko, egi agi seti do yo. How una dey? Thanks everyone for joining this video. How una dey, lovely Ayemiemo people? How you doing? Thank you. Sakwasi Ukam, thank you so much. Sarah B, how are you? We move it. We move it. Let me enter the music again, my people. Nine. Nine. Thank you, everyone. Ritotarians, Rita people, Mr. Kwasinkan, thank you so much for the star. God bless you so much. Thanks for showing love. Thanks for showing love. Thanks for showing love. Over sabi sabi, how you dey? Agele rupa yo ma bo ge ye yi seti do yo wa me no te yi seti do na yo. Ah! Na Rita dey reign, the lady of the moment. The lady of the moment. The lady they cannot stay without these days. Thank you so much, sir. God bless you. The lady they cannot do without these days. Their latest turn to DK. Their latest turn to DK. The controversial turn to DK. Yeah. The turn to DK of Edo cyberspace. The one that everyone is busy blogging about. So, my people, let me load the music. Esther Dokbayi, thank you so much for the music. God bless you. Thank everyone for joining. Sister Rita, good evening, my dear lovely sister. How was your day, my love? My day was fine. How are you guys doing? How is everyone? Let me join you up on my laptop. How was your day, everyone? How una dey? Una see the topic wey I put for there. There's a latest audio out. Our latest audio. Please share the video, my people. Our latest audio. Our latest one. Na so, Team Rita, the Gbishan team. Na the Gbishan team right now we be o. How are you? Thanks for joining my video. Thanks, everyone. Huh? Beautiful, lovely Ayemiemo people. Beautiful, lovely Ayemiemo people. The unstoppable Ritoto, the unbeatable Ritoto, the woman that leads and they follow at this very moment. Yeah. The queen they cannot live without. The queen that never live stream them, the queen they live stream. The queen, they cannot go a day without coming to flop my timeline and see if something is happening over there. Tonto Dike of Edo cyberspace. That is where I am. Hello. Eh? Okay, okay, okay. All right. Ni aga ike so agwa. All right, all right. Make una share this video, my people. Make una share the video. Our madam say a video now. Our admin say make una dey share am, make una dey share am, make una dey share am. Hey. Waga yo, ale tore o, tore o, bo, bo, si o. Si o, ne give igma o. Bo, bo, si o. Share the video, my lovely people. Si o, si o. Anytime we are begging, maybe live video, we are tea. Bo, bo, si o. Si o, ne give igma o. Bo, bo, si o. Si o, si o. Bo, bo, si o. Si o, ne give igma o. Bo, bo, si o. Si o, si o. Bo, bo, si o. Si o, ne give igma o. Bo, bo, si o. Lovely Ayememo people, thanks for joining. Owi me gba. Wagiasie. Owi me gba o. Yes. Yes, so if I no like you too, wetin I gain? Yes. The Tonto Dike of Edo cyberspace. Na I be. I no know wetin you be. I no know wetin dem be. But you see me. Na me be Tonto Dike, the only woman wey dey make dem dey run kitikiti, dem dey run katakata, dem no dey drop, dem no dey drink water drop cup. Na me. The ones that thought they were leading, we made them to be behind our back. Now they follow. Whether they like it or not, they follow. Whether they like it or not, they come to our timeline. They come and see what is happening in our zone. And that is where they even cut their daily bread from. Ritotarians, abeg, wa gbogbo ye phone, na too much igbe. We too much. I no fit yarn again. Ma too much igbe. We too much. Na we come even dey cut daily bread. We dey cut am like this. Have yari yeni ya twin twin. Na we dey cut am. If I even your buffy twin twin. Eh? Wa gumebe gwane elu. Uwe. Wait, we are with saga. Yeah, you lay. Yeah, wait, ya tell my baby mommy would do. Oh, but off. Kojo. I dey life o. Where? Imwe phone where you speak out. Information. Information DJ ya we drug dealer. Okay, DJ ya we drug dealer. It take a send the imam and send the egg. Only rain information DJ ya we drug dealing role. Oro. Oro. Oro, but ba wa take matter slowly. Hell. Wa take matter slowly, we rush igbe. Ime wa go born wa pa di Murphy. Me ati ozi o. Ejo. Ozi. Ejo. Mommy we gani wa gbete. O wa gbete, mommy, ete no ga resa diva. Then na na fi ahun. Ete no ga re obe ro wa. Ete no ga re obe ro wa bi ninu. Eh? What of our fashion? What now? What the criminal ya na ya? Hey, how we talk our fashion? Even at here, you know, etu e na son. When toto hair, may I speak English? Hair wey dey kpekus, if e long, you don barb it, and you know say as you dey scratch, na scratching cause that wey dey see. If e still be infection, but na scratching, too much of scratching wey you no take dey wash am, na e cause all those pores wey dey the toto like that. Na e cause am. Because she wasn't washing the kpekus now. Eh? You see, and the time when I dey describe my giving her yesterday, I no tell una say if e white, say me no for na la down way. Or maybe no je sha. Get us. What a toto. Anyway, go. No be small matter. The matter get as e be, honestly. We are Tony. Again, no na ariok me toilet no ro, no na boy akaraviliana. We ma beg oni. So lovely, I am people. How la dey? You to abeg. Wetin to join their group because I no see anybody wey join their group no dey ever dey progress. Who, which group? God forbid bad thing. All those one. I reject am. I reject am. I reject am. All those one na person. Now they go dey wish to be like Rita. No be Rita dey wish to be like them. God forbid. Darkness and light, they don't coexist. She's the one. She's the one. I have the face. Don't mind her. Her face is here. We comot face because of many, many things. Now she, now Toto be that. Don't listen to her. That is her pussy. Don't mind her. She's lying. It's her own. She's the owner of that, whatever. It's a pity, you know, that a guy can actually do that to a woman. And the guy even said it in the audio to say, "I don't love you." When a person say they don't love you, when they are telling you in your house to say, "I don't love you," they will be meaning it. A person who doesn't love you and you are forcing the love, even the one wey they call, wetin be name? Me, I just give you breakthrough. Me, you know, say I ready for now. Me, I just give you small break line, me, you know. Snowbone don reach where I dey. Only town pikin. Now audio don reach where I dey. Classic Gloria. I just want you to know about that one. Keep it aside because I will meet you with those things when I come. Na me be Ritoto. Na me be Ritoto. Agbenya mafia àwọn yàrá da. Aya o kiti kiti kiti. Aya o kata kata. So my lovely people, as I write am for there, there is a latest audio about Izzy. Please share the video. Continue to share. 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 Continue to share the video. Continue to share the video. Continue to share the video. Continue to like the video. Continue to share the video. The matter sweet too. And e dey sweet me of bubble tizo for body. Dey do me yeke yeke, dey do me yaka yaka. So lovely Ayemiemo people, before I start, I will want us to start with what I want to talk about right now. The picture that they are posting. I want to talk about it first. The picture, oh, thank you, my star givers. God bless all of you. God bless you all. The picture that they are posting, that man that you see in that picture, that is my daughter's father, my ex. The one we actually went into the court for 2015 and we divorced. Divorce stayed in the court for 6 years. We were battling court case for 6 years. So we finally finished before I went to marry. I went to marry this my husband. All right. I went to marry this my husband. Like, we got married after the divorce because he's a Christian. You cannot marry a woman on top of women. Many people, they know how to do it. They will marry a woman wey still dey with Oyibo, wey Oyibo never finally divorce with. You never divorce, although they will be living separately. They will not be living, like, they will be living separately. But because of that one, many people believe that you can actually go and pay a bride price of a person that is already in marriage with Oyibo. We don't do those things, and I don't do stuff like that. I'm a Christian, he's a Christian. So divorce come out fully. Although we are separated, we had our divorce certificate in hand before we went to marry. So that one is that. That Oyibo una see for there. Now I born my first daughter for Christina. A very, very handsome guy. I won't say that he's not looking bad at all. It's okay. But that picture that you are seeing there is not private. It's not a private picture. That picture is public. It's in my Facebook and it's in his own Facebook. For the love that he had for his daughter, he still decide to keep those pictures in his Facebook. He no remove am, he dey there for his pikin. Are you listening to me? So that picture is not a private picture. No be picture wey dem see. Na picture wey we keep for our Facebook. And I didn't privatize it. He didn't privatize it. I'll be posting others of the pictures that they never posted. I'll be posting it when I finish this video or tomorrow. I'll be posting more and more and more and more of them that they have not seen. Those ones that they need to see more of them, I'll be bringing out so that they will not be celebrating that, thinking they have find something very, very important. All right? Make dem no dey think say dem see something wey dey important. So I will post it myself. Please share the video, my people. Continue to share the video before we continue. That picture is not secret. It's not Rita's secret. It has nothing to do with secret. That is a picture wey dey outside. Picture wey dey outside in my Facebook. I can even show you to them here now. You see? And he follows me. There is no secret about him. He follows me. He dey see me online. He dey see his daughter, dey follow me, dey do video. So, my lovely people, don't take it serious. Ignore it. Why? Because they have not found anything. They just went into my Facebook, my own personal Facebook. Is there. If you go to Rita AY Mali, just go and type Rita AY Mali as I'm talking to you now. If you go there, you see all of them. They are still there. I never removed all of them. So I have two Facebook, Rita Yemimo Nogagase, and I have another one, Rita AY Mali. That Facebook is still there. Rita AY Mali, I use it to join Facebook 2000 and, I think 2008. The first time I ever found myself on Facebook was 28 or 29, I think. So that Facebook is not a private picture. No be picture wey dem send go give them. No. It's a picture that I uploaded on my Facebook. I leave it open and it's still there as we are talking right now. E no comot. So if you just go right now, as you are standing here, and you go and say, I will not even report it on their channel because it's me that put it outside. And the father of my daughter put it outside. So it's not a private picture. It's outside for any of you. Any of you that need to take it to know how I was, how I was 10 years ago, or that picture, I think it should be 15 years ago or so. The one wey me and the Oyibo stand for inside, it should be around 15 years ago. The one wey my daughter go dey, that one should be around 10 years ago. So that picture is not new. Like to say it's a new picture that they just went to bring out, they find it to say, you know say when me go put something for ground to the lad, na three women dey hold my saga for road. Only one person too small because e go beg for help. No be say na even joke, I go go no, e go beg for help. So when they will be looking for something to try to distract, they will be shaking. Osakpe Ranela, Osakpe Ranela. They will be shaking, trying to say, "Big, big, big." I never see any of their pikin wey dem born, whether e dey baby o or e don grow, wey e fine reach like my daughter, e no dey. Even that Oyibo wey you see for there, none of their husbands, as we are talking right now, that is even more cuter than that Oyibo, e no dey. Even as that Oyibo dey there, as e dey there so, although he moved on, he's doing a life already. If he still meet any of this woman, Somebody say Rita na lie. Which one be lie for inside? No be my Facebook una take am. E no dey outside. Or you want me to show it to my people here? It's outside now. Is it the picture that you, is it a secret that somebody sent it to you? So in case you see it outside, my fans and my followers, don't get disturbed about it. I put them outside by myself. And the father of my daughter put the picture outside by himself. No be new thing. The one wey, this toto wey we see so and many other one, na e be secret wey dey Facebook as we dey talk so. That my own is a public property. It's already outside since how many years? When dem born my pikin, na e dey outside. E don tey, no be now. So I just want to clear it so that you people will know there is nothing big deal about it. You no get any big deal, na outside e dey. Are you getting me? It's outside. Yes. So in case you don't even know, maybe let me open. Just a minute, my lovely people. Just a minute. So that is the Facebook, Madam Chocolate, Rita AY Mali. This Facebook, I've been running it for, look at it. So in case you will go and look for it, that's my Facebook. The year I enter Facebook, I enter Facebook with this name, Rita Ayemiomo That is it. Rita A.Y. Marley, Rita Ayemiemo. So they actually got those pictures here. I never bring this Facebook come down since wey I dey enter Facebook. I never remove any picture. And I will not ever, ever remove it. Because this is me. That's my beginning. That's my genesis. That's everything about me. So na here dem for take am, my people. It's not a big deal. Una no mind dem say, hey, dem see Rita picture. Oh, dem see, no, na lie. Look at all the picture. Let me show you some of them. Just to clarify. Those pictures are not new. There is nothing new about them. Na old, old pictures na una see. If e no dey here, e go even dey. Look at one of the pictures inside my A.Y. Marley. Look at it. That's Christina. That's actually the year I came to Germany. This is the year I came to Germany with Christina, my first daughter. The year I came to Germany with Christina, that's it. Eh? Wow, thank you so much, Mama. 10 more subscriber. Thanks for subscribing. God bless you. I love you so much. So that's my daughter, Christina. That's one of the picture they posted. So they got it from my Facebook. It's public. It's not a secret. So make una dey tell them. Dem say, na Rita picture, Facebook na una for take am. It's not secret. Look at all of them. All the pictures that are here, there's nothing secret about them. I would have deleted them already. I know I'm on Facebook. I didn't delete any of them. I left it purposely. Look at it. This is my Facebook. All right? So don't get disturbed about it to say they get Rita picture. If you are a Ritotarian, they send Rita picture. No, no, no. All these pictures are all my personal pictures. Look at them. Even my kids, where they were small, all of them are here. If you want 10,000, 20,000, you can go here and go and take it. Just type Rita A.Y. Marley, go there, take anyone you like inside and use it and do your profile picture or full your timeline with it, whatever you want with it. Just go there, go and take it. I don't hide it. It's not a secret. I did not lock it. If you enter here, you will see anyone that you are looking for. There are thousands of pictures inside here. You see? Many dey wey they never even see sef. This one is Christina and the father. Look at it. They are still here. There are very, very many. Plenty of them. So they were taken from my Facebook, all right? Nobody send am for them. That Facebook, as a matter of fact, they have been following that Facebook right from time. It's just that they are now frustrated. Hello, Jay. Hello, Jay Kobuta. Iwe, atuari no na sun wagbon. Ọwọ mi ẹdọgba mẹ, ọwọ yẹn wa, ọmọ ẹmi ẹdọgba nu wẹ ya la bia social media na a life history wẹ tu do ta later. Ima wa to nu ta wẹ, ere Christina wẹ eri rich man no. Ima wa to wẹ eri ọmọ mansion. Ima wa to uwẹ le tare nu ya suffer lele. Nu ya wẹ ya be ọpẹ meke le lu wẹ, ẹgẹ ni sad life meke follow wẹ. I don't understand. Uma wa to do ta wa to wẹ. Iya, je. Eh? Kakabo, atuari no na tugu. Ugaze umu ya gogogo na wa ne roko wa ya cover forest na wa wa. Wa gba lo na ke tu na. Wa ne roko wa ya cover. E she ma ti to wa we. Uwe ya ye, awu yo yo uwe ke tiri babu ya nu we uwe digma na e wo digma na e na Bruce. Eh? Atuari e wo digma na Bruce. Mama ka we social media. Uwe mi no no. Emi no no, izi ya imi ya ne we body yen. Iye wo ni ya distract. Ya e mata no. No, they give me attention. Ya only ya drive attention. When ya we, ya mi body yen ya gwa le ne. Uwe e picture ni na, e picture ni ope ne, ope. Ma be ge, uwe na, e to ye twin. Oye here, ope ni ya so la la tian. E picture ni je private, e secret, e secret. Outside oje, only yet to disturb him and me matter. Nothing dey there. We ri ebo, ri ebo no ya be na ri ebo. Ewo, ewo, ego ije me ebo ni me wa pie na poor man no, salo bua. Awa. Yes. Kabo. No need, my beloved queen. They explain it you. When what an atana view born on a view born and I will. Thank you. Iya, iya, gwale ni ya distract, iya, ne roko, iya, setting. Wa watch ave video ni ya view yi babani. Awa, awa, hia gbe, awa, hia fia tuari iwe. O ga gbon ya fe ye wu gbe. E DNA no we since almost how many years na ma gwere la bia. O pomo pa nu we, my teaching is pain and disgrace no le le fia. O my teaching we, and e teaching we je. E se teaching we wa. O hia le le la din. O bo kan ye nwa ro gbo si yo nwa re ro le le la din. E teaching we. E teaching we. E teaching we. Mo na share the video, my people. Ona ya kpa mẹ ko, the same Aunty Grace no le so ni. The same Aunty Grace no so ni. Uwe ya yo na ya compare Ambrose. Yo na Ambrose ye le, how many years? For where? Ebo ni me divorce ni me si ani. Ambrose no wu no re the body we ye le here. Iya put me say ne picture na re Facebook. Ne ebo ka kiri Ambrose, iya put ya ga Ambrose of ya odo no ya figbo. Okay. Wa wa ge o. Ambrose, the generation na jena o. Ebo no single name o ho. Ambrose no mo ho. Wo wa na ye liquidate na ye zuwa. Ebo no be no mo. Even so me na le tio, no le tio se. Efesi ya o wo no ko ni wa ya mu se. Efesi ya o wo no ko ni wa. Ba ye me ni ya mu se. E je ya. Oya owe ya je na e so na owe ya ye ra ya le ra e so na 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 ya le ra e sha. Ije o ije. Iya anye mi ni ya lo. Ke ra ke re ke gas because ya me ya bi ya me compound no wa. Anye mi ni ya lo. O bi ami nu we ge ni. We ti compare e with Ambrose. E me be picture ne summer no because to ni your handless ni ya fe your all this the light shirt e wa ya fe your wa ni. Ije wa ma understand them no sunu we Facebook wa mo ga to arifa wa get disturb wa gi ma analyze them ni ma analyze. E me no se me na call we na carry on we dey yes ne we ma ne fancy. Wa mo ga to arifa ma en ni hin only just a tactics of say gumedo ba block e. Nu wa ise ti continue we wo reason wa de na only. Alora mama care we wa continue. E no concern us. Past ni ya hin. Past ni ya hin. Continue, my love. Thank you, Sabo. I bless you. We to tell you, abeg. Iwa we say deni kpon wa. Ime wa kpon wa te sun video I must thank una. Wa too much igbe. Deni kpon wa. Ama tu wa twe no nya wa. Salo bua ba no me tun. Kpon wa, wa too much igbe. Ya ge nene mu Google to we flash nene picture wo doni ba re 76 oga watch e. Agbon ya ki wa you we zuo. I can't just help it. I'm crying because the love is so massive. It's massive, my darling. The love is too much. Oh my goodness. The love is massive. I don't know you guys love me like this. Yes. I don't know. But my two way not there outside. Love you have shown me. I'm crying for it because it's so massive. Yes. Not many people call me today. Mommy love, everybody's coming out to fight your fight. Mommy love, don't come out. Mommy love, don't come out. When we go come out, oh, I know come out. You don't have to come out today. I said, okay. Mama, who was saying, okay. I didn't come out, but I wanted to come out. I don't care about the voice. I will tear the truth. If you need to tear, make it tear. But Wa we say, I can't just help it. I'm crying because the love is so massive. It's massive. I'm crying. The love is too much. Oh my goodness. Yes. I don't know you guys love me like You guys love it so much. I'm crying for your love you have shown me. I'm crying for it because it's so massive. Hey. Not many people call me today. Mommy love, everybody's coming out to fight your fight. Mommy love, don't come out. I'm not the leader and the follower. Mommy love, don't come out. Mommy love, don't come out. You don't have to come out today. I said, okay. Okay. I didn't come out, but I wanted to come out. I don't care about the voice. I will tear the truth. So, lovely Ayemiomo people, mo will brush go the DNA wahala for inside. The DNA problem. One of the thing wey that one dey cry for till today, wey una no know. Na wetin when e matter for DNA dey ground for Facebook. The way I take sit down, so I sit down say, ah, e matter na wa settle e no la yo tori. DNA, you know, why you work it? 'Cause una ga ime true to God. Veni ya ACSA. Thank you so much, Mister Lucky Oye, my star giver. Veni ya ACSA. Omari mi DNA ni re. Why? Because it's true. The thing no even pa on way as the child grows, you see the DNA resemblance. You don't even need DNA again. You see it inside the child. Another one wey come shock me. Na audio wey I listen to that has to do with secrets. Egu megwa. No let me open mouth o. Na person dey tell am so say, "Venu wa jaji go hwie mo nu." Egu megwa. So my people, mo una listen. Imakeba soon. Una don share the video. Share the video, my people. Let me play it. Let's play it too. Ritoto, we movie. We movie. Eh? My movie. Me I see whether una don share am. No waga video no wagu me gbele. Ya batale mo titale me. Na dey learn for where me dey this time around, wa we. Mo tota ivu ekpu we yo to ya lokuwa. We na lokono. Wa ma ye hwe. Mo na share the video, my people. Wa kume salo, ni salo bone. Listen, oh, lovely people, as you are sharing the video, as you are sharing the video, listen. Mo na open ear for ground. Na make me write am for there just now say DNA wahala. Eve no ma ka, ameve no ma fo. Emi no si eno na suso me dedegbe. Emi no si eno na so gbo. Emi no si eno na rule bo ma ro pa ehwe. Emi no si eno na degbera degbiri. Emi no si eno na fia ko iko ye gbe oda o. Iye fia ye gbe yonda egbe egbe ye fia ko oda o e mana. Listen to this very talk. And this talk is just 3 minutes talk. I want you people to call in, Rotarians, and tell me what you think about this talk. Finish. I no go analyze am. Now, una go analyze this talk by una self. Yes. Wa to bu wa analyze ono na. Nka, I dey see am. If you open mouth, e go too rough. If you open mouth, e go too rough. People go see word big. You understand? Okay? I dey see am. Fala wo wo. Monica, I dey see am. If you open mouth, e go too rough. If you open mouth, e go too rough. People go see word big. Matter go come out. People, when you say you don escape, ah, wey dey break bale and dey with this speaker. Ya wa ye. Ya wa ye ke ya hon no kwa ni hon na. E matter ya daughter. I will come out and confess my sin. I will confess. I will confess. I will confess. Kigo na ri emeke ya. I will confess. That is Ibizugbe. Please, man, don't make me vex. See you tomorrow morning. First message that I will give tomorrow morning is for all Esther supporters. Presenter live video, not indoor supporters. But Akobe, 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 no dey comot for this platform because that is why I hold Eddie Murphy strong. Listen, oh, listen very well. And do the analysis by yourself. I hold Eddie Murphy strong. So now when Monica, you don't know wetin dey. If they tell you, maybe their side wey they tell you. You know say Eddie Murphy, he don fair bring all those things out. They boy, and I do survey, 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 and I do me wa get it, you go your way, but there is something, no can do die, we will push away. Because why? Make I pin that place. You say make I pin that place. People talk to people. People understand. People talk to people. People understand. You see, one thing I love about God is that God is very patient. It's only time that it will take. But God is a patient dog. Did you hear? He's a patient God. You hear what he talk for there? He say, "Emi no heke ne do daji." Egu me gua. No let me talk. Emi no heke ne do daji. Egu me gua. No let me talk. He say, because if I open mouth, people go see something pick. Make una listen to this audio again, just 2, 3 minutes. You understand? Okay? I dey see am. Fala wo wo. Monica, I dey see am. If you open mouth, e go too rough. If you open mouth, e go too rough. Owo garanu. If you open mouth, e go too rough. If he open mouth, e go too rough. Listen, no. Emi no vie yi for how many years na him. Evie ni ma yi ka. O to mi we no ne. Emi no soji na mi egu tobo we you bo we yawu. Wey you use your own hand take do. Nu si oviri si ova ra gbere Facebook no gwe. Na evo ge bego de ya si oni la diani ya get te. May people no see opportunity te root am. A problem we ala yi Facebook re do even wahala. Industry even wahala. Edo movie industry even wahala. E we. A problem we ona wa solve. Everything is solved. I say that, but here, here, no. And you know why you are afraid of me. People go see word pick. Matter go come out. Aye. People wey you say you don escape, wey dey make bale and dey with this speaker. People wey you say you don escape, wey dey make bale and dey. Emanu te ohu escape ne. Wey dey make bale and dey. See matter, matter wey wo wo. Oh boy, see matter. I say matter wey wo wo matter. Oh yeah, see matter. Matter wey wo wo. Hey, Gekwa. Man wey say. Ya wa yi. Wa mi na the street u get mu wa de gbiri gbiri gbiri, wa de gbara gbara gbara. Wo wa if problem o get do cyberspace. We. And Evani ni Jonah. Na there, na be the main thing. Do the right thing and find your peace. Nobody stole your praise from you. Your peace was stolen by the works of your hands. If a woman commit adultery, she has to admit it to her husband. You accuse the person of committing adultery when you did, when you are the person that actually did worst, and you even gave birth inside that adultery. You couldn't say it. Look at Christina very well and look at the father and see how the resemblance is top. You don't discuss it and say, "Where is this child coming from?" But where is your child? Your child is matching 310,000% with another person that you was actually accused of sleeping with many times. A person that you even used to make your own godfather. Are you crazy? Who is your mate? Eh? Ye. Ya wa ye ke ya ho ni no kwa ni ho no na. E mata ya do ta. I will come out and confess my sin. I will confess. I will confess. I will confess. Kigo na ye meke ya. I will confess. That is the busy way. Please, man, don't make me vex. See you tomorrow morning. First message that I will give tomorrow morning is for all Esther supporters. Presenter live. Immediately you tell am make e shut up about Esther matter. Na im make am, na topic e dey find wey dey, I dey tell una the reason why dey phone, you phone, una dey see. Wey fear no let am enter again. Kigo na ye make ya. You tell am say, "Shh, shut up your mouth. You know the truth, and I know it. I was just trying." You, not him. You understand? Justice for Jebo. Okay? I dey see am. Justice for Izzy Bekus. Monica, when they I dey see am. If you open mouth, e go too rough. If you open mouth, e go too rough. People go see word big. Matter go come out. Ah, yeah. People wey you say you don escape, wey dey make bale and dey with this speaker. Ya wa ye. Rita. Ya wa ye, ke ya ho ni no kwa ni ho no na. E mata ya do ta. I will come out and confess my sin. I will confess. I will confess. I will confess. Kigo na ye meke ya. I will confess. That is the busy way. Please, man, don't make me vex. See you tomorrow morning. First message that I will give tomorrow morning is for all Esther supporters. Presenter live video, not indoor supporters. But Akobe, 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 no dey comot for this platform because that is why I hold Eddie Murphy strong. Join me to drink my tea, lovely people. Join me to sip my tea. You understand? I hold Eddie Murphy strong. He said, "Now when Monica, you don't know wetin dey. If they tell you, maybe their side wey they tell you." You know say Eddie Murphy, he don fair bring all those things out. He don come, he don fair bring am out. Ana do solve, solve, solve. Ana do solve. There is something. Una hear matter. Una hear matter. Ana do Louis Gojo. Now you say you want to deal with me or you want to handle me. You that is using money to buy support. Are you crazy? I'm not your mate. I will confess. I will confess. I will confess. Emi okpa no kin. It only takes time. But emi no pa gbe vuvun. Ege ase. Thomas Suladian. The only way for you to have a headway, your respect will come back. Your love will come back. The way people honor you will come back. Is for you to do things genuinely. Don't ever take money from anyone and stand for anything. Me wey be Rita, I don't do it for any reason. I no dey owe anybody 1 cent. I don't take 1 cent from anybody. Even if I see matter, I carry am come Facebook, I want come trash am. I see the matter, carry am come just to talk on the issue, to make the people settle and go. I don't collect 1 euro from anybody for any matter. Even as I dey deal with this Esther case, I don't owe them 1 cent. The truth I see in the street is that you people are disturbing her for nothing. The jealousy is too much. You are just too overexcited over Esther. Esther is 10,000 miles afar from you people. Even the haters, e don pass una 10 times. Are you so? Now make una dey cry. Esther Gberawani, Okpe Narienko Igban. So, you people can cry for as much as you want, but the truth remains that you are the problem of this cyberspace and you have committed a sacrilege. And the sacrilege, you know what it is. Yes. You try to put it on other people. It will not work. It will not work. The gods will always bring it back. You go and return the child to the rightful owner. Then you will have your peace. And you go well. Without that, no peace for the wicked. No peace. So before I go leave una wey na one analyze am. Die. We will push it. Oha ewe mi no keke ni me daji ya. Oh well, owe mi no keke ne do daji. Ogu wa na ji go push e. Wa na ji go mama. Owa lu igo jo. Erisi so se ro da gbegbe wa mi Facebook e na hin. Eh? A fake life agboa. Fake life no go, e no go settle am. You see fake life, e no go solve am o. You just have to admit one thing these days. Whether you like it or not, Rita is your madam. I rule you. I am your madam. I'm your mentor. Now, whether you like it or not, admit it. The earlier you know these things, the better for you. The more you beginning to fight against it, you're wasting your time. You understand? Wow, thank you so much for the star. Thank you. Diamond. I dey see am. For la wo wo. Monica, I dey see am. If you open mouth, e go too rough. If you open mouth, e go too rough. The time when they tell me say if I open mouth, when I have nothing to hide, she's the one that said it on this Facebook. I don't get record your mama, I don't record your papa. You want talk? You say one more word from you now. You are crazy. Are you mad or something? Who do you give that stupid command? Am I your mate? If you talk one more word from you, Wayawe saga, you know Wayawe saga, evidence, semata, emenunu. The nume seme bu we no ana go hama me we. If one more word from you, are you crazy? Who does that? When I come out, wetin I do? Immediately I disgwagwara, I beat am for that video. That day I dropped that video with 100,000 view. The first video I used to fight her on live video. The day when she tell me say we don't go take your mama picture, shut up. I dropped that video with 7,000 view and 100,000, 7,000 watching live 100,000 view instantly. Now I take drop am. The video ni yak visual what them anyway. I don't like oppression. Are you mad or something? No weke we video be that mo we. Uma say level ni at a drop. You never reach am. So you are a learner. Are you getting me? That's why you people will go and look for Pakistan. You will go and look for Ebube. You will go and look for Enenemi. Why me wa lu go ye mi ye to tere? Who wa lu go ye big because of many, many things. I am your biggest fear and challenge ever on Edo cyberspace, and you know it without being told. So me maku we yo. Ba wa be nu we je no lu go ye mi ya you go de love you go de ne mi. E ma nu we gbe be ne de we irun de Rita Kwesili ya ke gbe self nu we mi ke na mi agbon. Ni Rita e gbo a. Ni Rita ya we ya lo de. Are you crazy? Did you see me? I always ask you question. We beg me when I admin, I hope you are here. We beg me when I have a poppy sin with you. People go see word pick. People go see word pick. I no be lie. I'm ever ready. I'm here. Salubwa. Otete BL yo hiwa ri no to di social media. Iware me wari agbadi aze. E baba ni baba. Matter go come out. People when you Na hear am. Matter go come out. People go see word pick. Eja. My dear little girl. Again, una we saga gbera, and this time around you are blabbing and crying. Blabbing is your second name. You were just blabbing. Everything you talk, no one is making sense. No one is reasonable. No one is even doing well, darling. No one is amounting to anything. You are busy blabbing and you are stupid. That's the only thing we give you this time around. But because of relevancy, you must feed, you must pay your house rent, which I understand very well, and I'm not against it. Somebody say no go talk. Emata Zingbe. Zingbe. If you don escape, I will break bale and deal with this speaker. Ya wari ye. Ya wari ye ke ya honi no kwani hono na. Emata ya dota. Emata ya dota. I will come out and confess my sin. I will confess. The time when I talk on that day, say, see wetin, what is it? Wa to wa analyze eh o. Me wa vwe fi wa on wa analyze. Before ma carry oge we no keke. Hello. No see ma see ma. Hello, Jay. Hello. Ya go because here we definitely a pie bizugbe or ga ige a live streaming now or maybe or me later or Ghana fan okay. In your party here type pie bizugbe domosa. Ubeg no one we you dey social media now. No one. Yes. No one. We the matter na the sunu. The first step no kawari. We were really standing for the truth. Yeah, on your wow dem kan ruwe. Ya be you do so many since. Kakabo, kakabo. Oh, you do so ya na big gun. Onye ni yi tana. Mama di tadamio. Okay, to yere onye ni pa e buzu be tana we iye na do you go to na ri ni ye ke ya. Onye ya do ya block you, calm down. O se mana hi ta gbera me na do agina ni Monica. Na me ke na mi lo ni se me ke na we wa. Ni ya ko fa ne. I don't understand. Yeah. So, emi okpa ni me hi ata. Iya we, iya ni zebo we, 100 years is not everlasting. For where she? Because anytime the matter ya arrive, the Bible says the Thomas na that way, ye ga gwan, ye ga gwan, ye ga gwan. The Bible says, with due respect, sir. Ubere, uga ata una la una we video. Uwe ne Mama Rita. Uwe ne Rita, uwe e picture ni, ne ri ela, ti only oge two oge easy. Ne ri ela, ti kele kele, o ma kele ri ela, ti. Uwe ke ya go Rita go on social media now. O ma ri ela, ti do no do wa kele, to ta, to ta no we ya to go we kwa. Uwe to boy, nugo ya ta we, Rita we, o tun e no, area pa wa na kele wa. Ani me ge we, e respect ni o kele ri e ni. Epa, with due respect, if I visit me, hey, una own one peace, because when you beg now, you don't have peace of mind. They really worry, because anytime you must like the way you have more. Anything that the Aaron will be gaji, it's high time you say it and free your mind. Ubeni mana ni de emani di polina, iya ne ke nye ya we nye ya de ba o boka. Me ma we be wo wa no de ba o boka. It's high time now set a social media now set a peace. Atuari, oh, one, no, the social media now without a man now position na yeke no je, social media na then. Because a matter no roto na, no local swe. Ele DNA na ga na no ga no gbo ya local swe. Ele igbe ani we ko ni go wodo local swe. Tele tele adu we na follow e up. Atu bere e. So ore ke na gbo oti ano ri o e. When I anything we hear ta, it's high time you post everywhere. Na position e ke no je. Na beg very social media na na gbo ke na re. Only only type type to go with due respect, sir. Every time away. So Uju ameje, uje mwota. Carry on, yeah. Uje mwota. Wesiji. So na im be that one. Na only mama wan talk. First, I will. Who go talk put for this small short audio? And what do you have to say? How do you see it? Rotarians wey dey online. Wana watch it, wana me my ho. Wana me my ho. So you people think that Igagwan, Igagwan, Igagwan is just a joke? It's not a joke. Not at all. If you think it's a joke, you don't understand what is going on on social media. It's not a joke. Imagine this one that is using money to buy attention, using money to buy love, using money to buy support. My support, na my God hand for the come. I no dey follow anybody dey do financial deal. As you can see, as we are talking right now on live video, that one, without being told, you will know that Rita is just Rita. I am just myself. I no get power wey dem dey follow person discuss financial issue. Emi obo. Because I want to come out and stand on the, I dey work, na I take him in alawana. I work, I'm not like you. So I will definitely not be corrupt or contaminated with anything that has to do with social media. You know? Hello. Koje. Okay, je. Sabu Adebawe. Mo ye speaker. Ore speaker je. Agamioma kie mwoma oe kio. Agagugwe kie mwoma e kio. Agagugwe kie mwoma oe kie. Ege kia je o je o. Ege kia je o je o. Yahoo. Awa gewe. Onye me wa so nwa. Emere ọwọ nnu. Eme we de tai tai. Ijo biewe. Osuki biewe. 9 months ọgba. Ọmọ no mo osaiti we. Osaiti we. Emere ọwọ nnu. Osaiti we. It is well. Mommy Rita me mo we gboto. No yawa. No yawa. Mommy Rita mo we gboto. No yawa. The Lord is your strength. I love you. I love you. One love. Peace. Wawesi. Wawesi. No, what we do tani him. The one wey this our mama just still come talk with that. The one wey una know say una wan talk. This video wey, this audio wey I play just now. Agbera la ne. All this attention seeking. Okpo miliki. Enene mi miliki. Enokpa miliki. Enene mi miliki. We don pass there. It's high time you people start admitting and taking reality. Until that one, your value will continue to decrease if you don't want to accept reality. Hello. Oh, Ozio. Hey, yo. Ozio. Hey, yo. Hey, relato. Ozio. Hey, relato. Still less. Hey, relato. Why mo anagbon? Una go fear human being because of human being. You people does not know the tactics Atuari is carrying around. It's a tactics of covering you. The run wey dey run katakata wey dey follow Rita no be ordinary run. Me know the run wey e be. Wa no ma una step aside. I no fit talk. We are you hearing me? Hello. Hello. Koje. Ami we no gba fi we yo ha. Iya ya beg the man eh no la wo wo. Ma ya eh because when the man ya tie bo that time, ya wa tie bo when the mu fi ya tie again, u tie u mu gbegbo. Ona tie mu gbe ya no mo ebo gbe opa. For that simple reason, awo pa o ya ya eh we oge na ni. Yes. You understand? Oh we. Oh, even though when you build your hand, but oh we. Oh we. Eh we you wa bi yo. You bi we. Even if when you be for me, oh, even if when you because you go ya de iya ya fe fe here na. Igo ya ya de igo. Igo ya do sa we me zo we ki. Igo ya te de pa la wo we pa la wo wo. E o o bi oba wa hin e pa la o. E me so ma mi no si e mi ana ara gbon ya yun. Try no. Try no. Me lo kwa. Me e fi ya igo ya gbe pa na that time. Eru wa la rigo ne and keki re di Monica. Or we rigo ne. Understand? I will be very. Who you go ya bribe on? Who you go ya bribe on? Oh, worry. Eh, no, no, easy, no, no, no. A picture a new thing. When you are billiard, can you are billiard with the bots? Oh, I'm sitting in the hatana. Ije o. On your see, that is where I started from to explain to say the picture na my Facebook e dey. Na my Facebook dey for take am. So me una no mean anything. So now even for fi help dey share am. A Facebook emoji. Wetin dem wan carry, but na strategy na e dey so. You wan Na my Facebook e dey. It's not a new thing. No be secret. Na easy to to. Wey e dey here, na im be secret. And the new audios that are just matters arising. You wey be Gloria wey dey side. I say me I fit give you breaking light because I wan enter holiday so. Olita, obi olita, nehere usnobu. E no get wetin una wan cover. Na me be Rita Nzanzan Ekwa Egbuwa. Fresh one. Original one. Ya Zanzan Ekwa Egbuwa. Yeah. Mo Rita Nzanzan Ekwa Egbuwa. Fresh wine. Now I want to the Zanzan Ekwa Egbuwa. So, my dear, oh, mama, you dey call just now. May I let you talk? Near do fian we, you go mo fian you no. So, my people, now that audio wey una listen to just now, how una see that audio? Now we see the trash. Hello, good evening. I put am for speaker. Me I had my two cents. Ore speaker je, de no agwanji bo ore audio ni pe ban. E ko fi po, e ko fi po hin agwanji. That audio we play just now. Wetin I want to, me I speak English, but I like to speak me with the make everybody along. You understand? Yes. Wetin I want tell everybody, nothing, no, I don first tell my queen before, say nothing be secret when two people don involve. You understand me? Yes. Anything where two people are involved, there's no secret. One day, they must let the cat out of the bag. Big time. You understand me? One day be one day, that secret will be out. And there's nothing Ekofikpo can do about it. Yes. You understand me? If you see that boy, you know I'm the one that sent you that picture 2 years ago. You remember? You send that come here. Yes. Then my hand, if you see that picture, that first time where I sent that come for you, that was 2 years ago. Yeah, okay. You understand? You can see the resemblance of that boy and that man. They have the same lips, same eyes, same forehead. You know, it was too much. I was like, what the hell is going on here? You And all you hear, you know, all why you get today. And that boy has grown to be a man. Today I block the Kofikpo. Why I block the Kofikpo? You know, say if they find video, find, if you enter Facebook, all people wey dey live, they go dey appear. You understand me? Yeah. When I even make, wetin make me even block am today? As e don appear, e dey say justice for nude picture. Say no to nude picture. I was like, are you mad or something? Okay, okay. Now so e talk. Now so e talk. Yes. Na so e write am for the video wey e do this afternoon na. I said, yeah, let Sigma. He say justice for nude picture. Yeah, he say justice for say no to nude picture. Abi justice for. Me, I no even see all those ones. Justice for something like that. Really? I don't know, I don't like watching her. Yes, I know say you no dey watch am. 1,000 people dey watch am. You know, she wear red native. She wear red native. Dey talk. I was like, are you mad or something? Is she crazy? Even recently, they say they share Destiny Ebagwa. Iya wa ye ga eke Destiny be na kwana ya ye ga ya ye ga here. Flowing on Facebook, was it flowing? Was it flowing? That was even last week, yeah. That every picture that was asked is 2 years was still going on Facebook. Even since yesterday. So you are there saying justice for, say no to nude picture. I was like, are you mad? I was really mad. I have to block her. I reported her because there's no way I could have blocked her if I don't report her page. You understand me? You understand? I was trying to block her, I could not block her. So I have to report. When I report her page, they now ask me what am I reporting for. I said na violence. She just violent. So they now give me go ahead to block her page. So why am I saying it? Now, if you want to block somebody, it's very easy. When you report the video, they'll now direct you how to block them. Do you understand me? So that's what happened. So I have to block her because I don't want to be seeing that evil woman. Anytime I see that woman, I always angry. I don't know why I'm angry whenever I see Monica. I always Hey, angry. Wa take it easy. Wa ma na ya handle matter here. Say wa na angry. I angry. The reason why I was even angry was it was say no to nude picture. I was like, are you mad? And the nude picture, a nude picture na mulaja with Facebook na your son. No picture. You never come and come kneel down for outside one day say I'm sorry for this evil I did. I was like, are you crazy? Are you not the one that started all this nude picture on Facebook? Are you not the one that started it? Eh? Are you not the one? The genesis, and the beginner. I was the beginner. So now you want to say no, abi stop. I cannot even see the end now. I was like, let me just block this mad woman. I block her. I even block that mad woman wey still dey Jamie. I don't want to mention her name. I pray not remember, me not reply that woman one day, not reply that woman one day. I beg you, my lady, not reply that woman. Agbera ni ni, e ma gbon ni, ma ni so lu gwa la attention. I block that one too. I just block that one. Iya ropa, dame ho, ame na lu we wa ge na. All those one wey dey stop say no reply that woman, no reply that woman. Ave me ani nu ke ni, o iya mu me very o. Iya e matter. Iya to be iya e mi ya no sunu. It's just that this time around, but me ya here na me attention ya be ya me view. Eh no, yo be ro. Eh wetin ya wa ye terita, ya ma ye terita. But ya ye no be si aga le gberita ya me view. Neketi ya gu go kedere ya de mi amahi ye dore Facebook. That man was still flowing in Facebook, eh? Sharing it, all those stuff. So you are here because Lizzy never even come and enter Facebook. Oh. Now how to hide na me na. Now today I receive my own cake. I see the toto. I mean, I shock. Like I was like, Egbe ma wo we je. How you see one me nenu we. May we enter toto matter na so one ya no good gone. Oni na gbe ne. Mr. Ibisu gbe don already tell us say something dey. What the hell is going on here? I couldn't even watch it because it's so irritating. It's so irritating for this 20th century. For this 20th century. Abeg, wa mi we ni ye na tell ma gbon. Amwe ma be ma ni gbogbo ma na gbegbo ne no me secret ni ata mi ma no wi oni ado cover mi ni ma ma chicken. So now what goes around goes around. I mean, what goes around comes around. Now happen to this Lizzy. Do you understand me? Exactly. People wey dey do video, my lady, may I talk once before I end this call? Eh? Yes. See, if na dey do somebody bad, man dey look back. Oh. Okay. What goes around, dey comes around, oh. Well, well. What goes around, dey comes around. If you do somebody bad thing, they come back to you. Oh. Kakabo. Even though na 100 years to come, it must come back to you. Don't worry. So before you hurt people, betray people, check well because it must come back to you. It must come back to you. Emi ni mega agbina against. Eh na hin. No na vinya ya mo bo na ga hu me kin agbegbe. Mega ta mu weje. Stop betraying people because it must come back to you. It's 100 fold. Yes, 100 fold. Yes, na. Stop it. Yeah, my lady. Ije wese sabo adebawe. Iyo. Veni iwa je na mi Facebook na we usalo bo abi aseti ya ku Erita na Erita dey give am tough time. But me no dey near her o. Una dey see am. Na she dey near me. Oh, wa we rogbe so di na oni gbe ya wa we yere gbogbo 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 we fear for. Me don already know wetin be problem. I know say matter own na view and food. Oh, wa yen. Keke be we let me try my possible best. Make people no ever go back to this truth again. Make people no talk about this truth about me again. Make people no ever talk about that truth about that pikin you. On your wa e matter no wa we Facebook na ya fe. Eni obi e matter on your pa o e matter no re Facebook na. E mo wo hani. E mo wo hani no ya ri ke ka be ere we. Hello. Hello? Hello. Hey, hello, that's my beautiful mama in Belgium. How you doing? I dey fine, oh. No. Mama Rita, yeah, na that girl wey dey talk to you, na e get that TOTO wey I see. Na you. Okay, don reach your hand. Hey, e don reach my hand, oh. I no believe say na human being get that thing, you sure? Na human being. Na the reason wey make the boy video am be that one. Na mezo. Chai! Chineke na mezoku. Can you imagine? E be like where rats for dey eat every single day. Chineke na mezoku. Chai, Jesus Christ. When I see the picture, I say this is some this. I cried. Don't resemble the person. When me finish that video, when I see the toto, I cry, my people. I cry, I shed tears over it. The toto resemble the owner. When I see the toto, I just know who get am. I say, Chai, Chineke, this thing resemble the owner. I'm with face because of a mieso mieso. Exactly the same face. The thing be like her face. The thing just look, they look alike. You no fit deny as no be her own be that. Imagine person when they talk. If they talk, na cause am wey I be say me come dey look am like one kind. Ọmọ agbọn na him. Uwe nuwe mu toto wey dey under your two legs na be that one wey be like wetin rat. Even ordinary rat we no enter there. Rat no go enter that kind toto. E be like wetin rat don chop, don, you know say when rat go carry some rag na, they go chop am for here, chop am for here, chop am for here, chop am for here. Na so the hair be for inside. Na so e just be. And e come get one, the one, this other side for corner for that side. E come get too sore. Wa mami ete va no river the corner. You know wetin I wan tell her for that one? We go still help am because na Benin sister. You understand? Yeah. Make she dey sit down for hot water every single day for that chicken pox wey go. Before you go tell am that one, we supposed to ask am say what muweju? Where you carry toto go? Na that one be the first question. Wetin dey happen? Na infection, of course, infection. That is a pure infection. Person wey dey Me, I think say na scratching, scratching wey be say be like that. Maybe the scratching as e no dey bad the hair. Infection na when you get infection and your hair, you no dey shave your hair. Eh? When you sweat too much in your pussy and you don't shave your hair, so automatically you start to get those pores. And those pores, when they scratch you, when they scratch them, they come dey open eyes, they come dey open face, they will become, they will dey turn to sore. You understand? And the only way to get rid of it is to sit on hot water every single day. Is it this thing wey we dey talk na dirtiness, eh? Na dirty na im dey cause am. Woman wey be like say dey take shower, e no dey shave, e no dey clean up, e no care, e dey wear pant for 1 week. You understand? All the piss wey they don piss for week, e go dey your pant there. That place will come soak. When that place is wet, continuously is wet and it's not dried, that is when you get those pores, those, I don't know, chicken pores that they call am. You understand? So that is when your toto start to dey rotty when person never die. E be like person wey dey life, e body, inside body dey rotty. If the person never die, na dirtiness. People wey no dey wash their pant continuously, you no dey change your pant. How many times woman suppose dey change pant in a day? If the person wey dey go work, in the morning you take shower, you wear new pant, go work. If you come back, you take shower, you wear new pant. Isn't it? So when you dey pee pee, and if you get women wey be like say their pussy, you no dey dry off pee pee before they run to toilet to pee, they will start to drop already in their body. You understand? And if you are dropping on your body all the time, you always have to make sure that you change your pant all the time. There are people that they cannot hold pee, they cannot hold pee for so long. When pee are worrying them already, before you know, they start to press on their self, they start to lose some water on their self. So it can also cause it when your body is always wetting and you don't take care of it, you don't clean it, you don't go to the pharmacy or to the doctor to get the proper treatment. That is what you get. Always sit in the hot water. You don't need to get infection before you sit in hot water. Sometimes once in a week or once in a month, you can just sit because that hot water now will now be like a kind of a disinfectant. Maybe hot water with Dettol too. With Dettol. Yes, exactly. Hot water is very good in a woman's body. So this girl, wetin I wan tell am say, dirtiness no good. Na make am if you dey talk, im mouth go full everywhere. All the spit will I say early in the morning, sometimes she can even come out on her Facebook with a concon. Una no know people wey dey use a concon. All this eye shit go dey eye. God forbid bad thing. A concon shit go dey eye. Go come use am sit down for live video. Dey follow Esther Edokpayi you dey talk. Eh? I said, do you know the reason why I not deny this thing? Because if you see the body, wetin you wan deny? If you call me for video, I'll show you for video. But I no dey send am. If face dey, that if face follow am come everything. If face follow am come the original one, if face dey. I no need to. No, I'm just saying. If you don't say you no see the face, you already know who get the thing. The thing look like the owner completely. You don't need to like argue. Etu is a toto. Toto don dey. E come dey do dread. If you see her forehead, e just be like wetin rat for chop one side. Una no see am. She no dey retouch am. She no dey even she dey retouch. Dem dey retouch Toto hair. Grab. No, for her head now, for her head. E get the way the shape of her head be. And the hair wey dey her head. Thank you. Even her head, if you check the hair wey dey her head, compare am to the one wey dey that Toto, na the same. Na im dey there. Yes. Everything make it thick. The hair no even grow, so make the hair flat, black, one kind, yeah. The thing come dey thick. The hair dey thick, thick there. You understand? No be ojuju be that one, my people. The Toto, no be ojuju. Ni make me wey since when I dey see Toto, I never see that kind one for my life. I say this boy, you try o. The hair wey dey there, e need rescue, e need an ambulance. Una need, Benin people, una need to call ambulance for that girl. That one, eh? They need to call emergency, emergency helicopter ambulance. Person wey get that kind Toto, e be no deny am before. Wetin wan happen? Isan akpologbe, no, esin na so Benin people dey talk am. It's a parable, e be no, isan akpologbe. Ọmọ no ni sani, o wa sin, o we mo no na. You carry that picture, go meet doctor without say her face no dey, doctor go know who get am. They go carry 10 girls stand, including her. They go carry that thing come outside. They say make doctor choose who get am. They go choose am. They go choose her without no think it twice. You understand? Because the thing too resemble her. The hair wey dey her head and the hair wey dey there na no the same. Ogwale, Ogwale. The shape. Ogwale. Ogwale. The hair wey just dey her own head and the hair wey dey that kpekus na Ogwale. Na the same thing o, na the same thing. Na she na e dey here. You know, efe se ebe ya ole leri na fulukun. It's a pity. Do aso gbo we Facebook woman mi odo. Hello. Hello. Proud of who you are. That is a dead person among the living. Exactly. So, before you talk to Mama Rita, a lady who has children already, look how beautiful she is. And I have not seen this girl one day be able to take care of herself properly. Rather, she will wear one tight, will be, ah, Even as e dey say e dey do saga today, e dey where dem for dey do bed down select for inside market. Napoli market, abi which market e dey, 2 euro. Dey waka for street like mad person. She was calling her friend, say, "I dey market o, wetin you want? Bed down select." All those bed down select 1 euro. He say na so him carry money enter those. Na people wey get corona wey don die, na dey dey wear those things dem wey una go dey buy. Na him give that girl cheap article thing, na him dey give her fashion show. Na him dey even pants. Do you know that some of these street markets, buying street market pants is very bad? Because e don enter many, many hands. Dust don dey. Na him cause am wey that Toto get injury for one side. When you see bra and pants, never you buy it in second hand. Never. Not good. No matter how poor you are, never you buy pant and bra in second hand. Share the video, my people. It's not healthy at all. Now, if all this one, na him dey buy, this kind people, na him dey buy pants for street. All those street pants wey dem dey buy for street, and na him cause all this problem now for their body. Since when I see that picture, since na Holy Ghost fire dey come, me I no dream see that in the mighty name of Jesus. I cover my eye with the blood of Jesus. I cover my phone with the blood of Jesus. I see, I wash and finish, now I delete am because that thing na setback. It's a big one. If you give Amajo of my village, Amajo I will talk by force. It's a big setback. Amen. Amen. Amen, my sister. Amen. Ami ma no mi we ni ne hia so. Oba no me tun. Hello. Ah, mommy. Ko je no kpohu. Ko je. Otala, iyanku is easy. Yeah, zigu zigu, ah, mommy. Hian. Okay. Ah. Ovoko. Oh my goodness. Onye kind infection, that is sexual disease. Okay, sexual transmitted disease in here. Yes, that is sexual disease, like a herpes. Oh, yeah, but woman, woman, now why you Whenever, yeah, whenever she, maybe or immune system or low, all that there. If to say if face no follow and come, me for no believe, I say no be she. Make I just baby. I took a day, I took a day, a vani, a two, more face, two, you know, it's like that area is always, that is the area this thing is always off, you know, is always coming out. Already, vani of the green, like already vani, vani, it was over. That is sexual disease. On our cleanliness, or a doctor, You will be surprised now. She's taking medication for that. LP And the don't tell whether they talk about this Facebook, say, "Tori ukun, tori ukun, tori ukun, ya ukun no ebe de orere." Yes. We wa mu tun wa. Oh, yes. Only deba LP is ni only inwe, inwe. Yes, sexual disease, anything. You know, I'm very sure ori hunjo, but efo lako ladia, you know, otu ari hun, so that ne face make na ri better me ameni efo de ba ni ere do akun ri ba easy. You know, no enter house. Uwu we awuna. Eddie Murphy ze saga we saga we. E Mommy Rita ze saga we saga we na gbeto. Ah. See o, Facebook people. Una wa ya gbeto we. Na because we wo pa se tunu na. You know what? Ogbe we gbe. Ogbe we gbe. We no we mu go like industry. You are promoting one. You cannot even take care of yourself. You look too dirty. Your skin, only we bigger. I go on bigger. I don't know. Uje, we might notice get abinu governor. Abinu governor. Yes. Easy ni abinu governor. Abi we, ah, no, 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 no. Why you got disgrace him and idiot too. Ega ni na amunu perere we na my ladian me na ahin ebo managun. O sapa iwari egboto we na iladian ne. No level. Before they know who kill Ladian, again, you want go. Look at the way she is, you know. Oh, well, wait, are we moving like industry that you promote, you producing? Yeah. Okay, are you with social media and when I go and inquire now? You get wetin he talk for a video. He say me na saga sabi do. He say, if listen, Ije. He say he want to invite me for us to talk together on a political matter and see if he will talk more than me. I would like, is this one crazy? When I came to Facebook, did I ever tell anybody I'm a politician? Eh? Like, seriously. Like, I do relationship topics. And your matter that came up now is where I have my talent. Eh? Easy. Israel no gallant ni. Aga mujue ladian. Anamwe. This beautiful lady, Mrs. Rita, anamwe ladian. Israel, I flush every toilet. I mean, you want to compare you, Agbinwe, no, you go with the class lady, bitch. Get a life. Get a life. Ah, this You know what? Facebook. My advice for you, Easy. Take care of your health. You're full of a lot of infection, and you are sick. You are not feeling well. I don't know what you have. If you have HIV or if it's still the same kidney problem you say you have, girl, take care of yourself. And take care of yourself. And mind your damn business. Not pane, pane. That's okay. Lady Esther. Ọwọ shock. Ọwọ èmi ló sàlóbù àwọn ènìyàn náà. All girl is shock. And Ọwọ shock. Truly, it's shocking you guys. It's shocking It's too much. Shocking you. Not bad, bad, eh? You understand? And you try to face, we face a business where my day now. Now when I work back here, say I could buy you me day where I could buy if we don't give it love you, okay? Hey, my dear Easy, get a life. Only no one zoo I've done in no way agree. But I know if the day get in here, then you get them understand. Well, why you, I don't know. Good I hide now. And until they disgrace us, Benin. And at the end of the day, what the way movie actress about doing? You guys are so dirty. They doubt it too Stupid. Much. Dirty. I mean, we in a classic doing Gloria. Look at yourself. Gloria, I know you, and probably you're gonna watch this video too. You look so old. You look so dirty. No class. Low class. Classless. Eh? Then you guys want to compare yourself with Esther? I'm like, seriously? Like, Let me tell you something. Are we Esther for real? bad, man. Esther is gone. And Esther is up, up. It's not coming down, girls. It's not coming down. They If I have to were get you, used to I would reality. Try my best to be successful. Thank Rather you so than much, my jealous, sister. Jealous, jealous, jealousy. Gbogbo àwọn. Oh, we are Gbeliyan. Eh? Gbeliyan wa Jealousy gbon. gbogbo wa. Jealousy ọgbọrọ wa náà. Wa e gboro, wa e problem Ọgbọrọ yan. wa Full náà. jealousy. Can you imagine? Emmanuel, wa jealousy And ni dun that is so the wa. Problem. That is the problem. Oh, jealousy, ah, jealousy gbe, ah, jealousy gbe. Omaju waya de go every time waya de where Esther is coming to Europe to do her thing. That is the time you want to come out. I'm telling you. Easy. Eh? Nasia, Gloria. In fact, Marema Kowa. Ekpu ewe ni, oni the proper treatment. Proper one. Treatment. A medication a doctor will view, no time I will not fear with you. Yeah. Because that is herpes right there. That is not just dirtiness. You have sexual disease. That's what I'm looking at. Come on, me. Thank you so much. And continue your thing. God bless you. Thank you, people, for the way you are standing by the truth. You guys, you know the truth on social media. Like, I'm really appreciating you guys right now. The way I now saw that the eyes of people are is big open, wide open already. Hello, Stainless, go. Ma, wato. He said, Greetings, everybody. Greetings, everybody. This one na almost 12 o'clock. The time when witch take dey go coven. Exactly. Yeah, they say na 12 o'clock witch take dey go coven. Eh, no. So like this now, we want to dedicate this prayer wey I want pray so to the witches and wizards. Thank you. Who be this? Let me block you so that you can get out of here. Yeah. Hey, presenter, you use eye take see Ambassador Destiny Osagwe Ebagwa Ebagwa. Nakedness. Then you say you want condemn a Patience Omoruyi who will not fear, no will not degbo. May you run mad with nakedness. May Jesus no. May you run mad with nakedness. Amen. Ọmọ na condemn money there again. Ọna condemn money na ve kwe okay ki. Idu ayati. Ọgwụ ya egwu a. If you no condemn wetin dem do Destiny Ebagwa for this social media platform, you say you wan come condemn Izzy. Ọ ga ye meme lowe. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ebe ebe akpere edorude. Ọgwụ ya egwu a. Nwe sa no bia dọkpa ya ọ ga to gbi ya. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ọ ga sene sene yi. Enyi na Osalobua ga ọ ga gba gbogbo yo. Yes. Ọ ga de bi eke buwe buwa, ọ ga de wo to ne start Destiny you wear lo. Ọ ga ri ho gie. Ise. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ọgwụ ya egwu a. Ugbe. Wa Western you see, a Destiny you see, a Destiny that you will job on one. A presenter we no no gbe Destiny. A Destiny that he go no ne he ni. Uga ne job ye ye. Uga mi ge Destiny, uga ge Destiny. Etini ka oni le gado hia fe eru na ya se. Etini ka oni nya pa hia fe. Wa mu ri abe ya gbogbo wa. Ọgwụ ya egwu a. Wa bata base. Ọgwụ ya egwu a. Wa mu dizi. Wa mu dizi wa wa mu ri koro. Aga te la wo wo dai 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 o wa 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 ti ye ka wo. Wa ju je yere. Ọgwụ ya egwu a. Ah. Ọ ga se no ga se no. Na Facebook na. E wo e plan e ko na me he wa je kere na anywhere where I know say truth dey, I go call. Eh. O ya no bi no no ma condemn mere ni ke ga gripa gripa gripa. Adazi. Eh, na kpia ke wo wo gesi. Una no even know USG. Gwa fo nezi go wo mo fian yo nu. No de uwe no rero. Uwe no rero. Keke. Uwe no rero. O wa gi do condemn, we na condemn me. O ma condemn me, we go pe la te. Wa fi di mo gboji. Wa fi di mo gboji. Wa fi di mo gboji. Iya hu ya hu wa. Ọ ga sẹ ni ya. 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 Ni u nya gba ya fẹ. Ẹ ti ya no le gade ya. Ọ gha fi di mu egbe wẹ yi. Ọ wẹ yẹn hua. Eri ise wa bata base. Koje. Eno. Hello. Hello. Mama no kere no tie vbe Nigeria, were gbe tie je. Hello, were gbe tie re je no re Nigeria. Hello. Hello, ma'am. Hello, J, call. Yes. Ore speaker. Mo speaker re. Okay, ni mo yin. All right. Okay. Hello. Idamiyo. Idamiyo. I no hear wetin you talk. Igbe wa wo me tin. Hello. Person wey no condemn Epa Destiny nakedness, e come dey condemn this one. Una mi oni una condemn eh. Una wey no condemn una. Okho kpaka nerun kpa ni gbe okho ni ban. Ogwa me na ta eh. I like one prayer. Ije gege ta. Hello. We gwi me gwan. Ere speaker. Eja, ya, ya, okay, bam, ya finish name. Oh, praise the Lord. Weseje. Ya, ya, okay, oh. Erioji. Ya vie love yo. Wa, wa vie love yo. Erioji. Weseje. Salobo adeba, wa, wa, wese. Ibi edo ya fe no e mata ne me ma onu. No e kene mata je me me. Wa de gwe mata. Hello? E mata, wi be bo te bo yeke. Hello. Hello. Eje. Yes, sir. Yes, sir. Ko je no gboko. La wo wo. Emi ni me wa gbe o. Esa kusa prophecy. Ro mi wa gbon. Me a. E ma bi no na. Emi okpa ni me o ni me te no. Ege no ge, bosi ma. Iya na ga, iya we no ga. E gala. We no ga keke be. Ogi ga e ge ge na. Ogi ga e. O pepa na do tie me be na. Iya ya no do avie na. No gwale justice na. Ama mi no gwale justice ne bosi ma. Iya gwa, when mi no see eji Esther Edokpa yive destiny o target ya ya ho e ya yo yo wa oni ya do vigwe yo toni career Esther o no gbe. Eri ya je. Abi gbe ni ma fi yo toni ya ya siko e no ya de ya pajo. No, no, what here? Fight for women, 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 women. Ya ya dojo. Me ta me Esther Edokpa yi me women try. Yes. Mama mia. No win your other co of music. Oh boy. Ona do ladian. Awo gbeba no la ohin egbega ohin otima. Eri oka e. Abi wa kini? Eri ota. Awa yan we no gbe. O gbe bo no ri le la Sambisa forest ore gbe. Wa ni fi eji bo. Wa ne me o. Wa no me ye do ni zo. Ona mi e wa la fi ora mi na fi e na. Epo be va ya fi ka we topic ini ne. Abi bi e do ya ne me ma unu. Mi a mi e. E ma ta na rebo tebo yeke. Me, I no understand though, because awogbeba no la ohin ya gbe. E ma ni tema ta le Facebook. E ya fun ni ya mu ya ye ti mu ni gboto na ege ni ave ma le celebrities na. Ave ma ve ma ni me ni ve do. E ya hin ga la ve ni ya ka we before. Oni o wa target of me, o igbina mo so. Wa ma understand. Ni kere. No. Wa gun eje. De to fenze dia be kon live o. Wen ri gba bi yana ni gbin wen na. Ize no fua. Anytime ya si le yo to wo gun ya. A give yen de to fen be ya ri yan we bo pa. 'Cause me ma understand. Oni ma hu we ne. Ne ni mi ati e ge. E disease o wa pa o wa wo ni video. Hello. Huh? Oni ma ke mi ne disease u we ri yo. Eh? Ma come and disease u we ri yo. Somebody say you don dey swear for Ebisugbo. When Ebisugbo to gbe. That thing wey that man talk na true. Igo yando fanu nu. Yando wana de hwe iba ya tie bola pretend ye my video this. Say Rita Riela they are not a bullet. Thank you, my lovely people. Erita mana eri eladia. We ka we hon we ko pretend. Erita nyakaseva no a bullet. Ya gwa lo ten egbu. Emi nu via yi be Facebook la dia nu tema tema bi edu nu momo gina. E ga so eri eri na we bo we bo ni na wo we be ni oni magwalo no ka waru to ya fe ya ke do so we bu. Ave na tanu we gwalo we gbe bo gwalo we gbe jonki gwalo we gbe ni we am here. We ka wa to we no roto nu po ade. O sie problem na ya fe na nakedness no roto o sie. We are turning it. Ai mo konya kosi ve do. We me mata nu we ati ta bi gboma ropa. Ekena na mo konya kosi egbe we ameke lugure wa ka do toni nu gwa lo tori ye mata nu ro yo to. Wa ri yo to ni mi ya dele yu vien gbegbe. Be ne na ide ri obo me ya kukun nu. Ya ya vi owe va yo hun. O wi sin aya to re bu hun we. My mi mi ropa, you crazy, I wo fen. Hello, J. Hello. Yeah, hello, my queen. Call J. How you dey? Iyanje, but I dey fine. How everyone? Call J. Yeah, Iyanje. Iyanje, yeah, ifala ya gbe ya gwale kini ya lela. Ifana mo tin J. Yes, ifala ya gbe. Iya we no ofi ni here, no yo keke fi ofi. Ofi no kwa. Yeah, that is agbon no ga we mi ro pa u bi yeke. Yes. Oke awe mi, we mi, we mi, u be yeke, u be sokun Osalobua, u ma sokun wa ro. Ma sokun wa na gbon sokun Osalobua. Yeah. Mi awe destiny mi ni awe ya ma ha e na re. Mana na no vero na ya ma gi ma gwa ya ga hu ma ya gwa ya gwa wa guta. Eni ogba no wa guta. Wa guta. Is advice of my can ye ne. We Sabisa Forest. Because I'm sure is there because when I wa He said they want the birthday. When I will birthday when no more da saga. Ka gume gwaje mu kian ga ya gize yo ni ye. Pass glory. I say yo ni ye, but no ni gbo o be gbo gbe ni me ta me ni ya fe no ya de do want you we. O ma gbon ni. O ma ye no je. Ni no so be. O ma ye bo no je. Expire glory o ni ki. Egbe mi na gbe na ni. Mo ejo. Emi na no si ma to shi me me ma do we mi. Oye ba oye, oye ba oye no gita lo be gbodogo de yi ni. O me me ma ma se yen, o me me ma se yen now. O me ma so e, I just it. O ma na we ni gugu a easy o. Ya muje. Na gugu, easy. You only tell me pa ma we. Now anytime we are in Nigeria, just try. El Abuja Leko. Try no visit Chanel. Why we not visit? We no visit Chanel in Lekki Phase 1. Okay, Chanel for Lekki Phase 1. Yeah, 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 make up a women. Yeah, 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 now, money, yeah. O bi ya wo mo pa, na ke ni o boyfriend di jo bi o mo pa na je. E boyfriend di je o bi o mo pa. Keke serio. Because I can be a na when I be for no see, I don't dash my girl, I can be a very cool. Because when I go ya like, you cannot even stand on naked. O ma stand the same. E bone do tie no ma e ni o ma ga izeri yari yari. Omo yari ya. Edo movie industry omo area hu dana. Edo aha tie bone no ma we afia wa ku e keke be rumoyi. Ona ama no ku e keke be rumoyi. Be rumoyi e bone wa no na yo pa mi me advice yen. Na wa re no de sha ni relationship suma. Ni a mi ke na dolo we ni, ni a ni no total ye hot or maybe no total ye machine no we ya build there. O ma te BSN na we ni we be ye. We pa mo pa kan wa bi we wa ya e ya ke ko a emi ati e bi sa do pa. Ama emi no si ni. Rita Loje, ave boni ni Rita Loje 5 euro ni ya ni ya lali ya we gbe o si e. Ebwe so wa ro u e ya lalo. Iya we ki iya wi ya. Ani ye no ye ku ya gbi we ze tu we. Ava songu nga ne boya lalo we ni bo ya dia. Me because ya wa me feel so did this because it looks so dirty. Ya so we am I we kekere ya. She looks so happy. Her appearance is so dirty, so irritating. Wa go wa ha we no. Eto wa kino we tuwe. Etu wa kino wa mani kpere ri osa bwa mi la wo ba no ni this man we ezi. Ogi na o eboni na tie we no vari no keke. Emi oboya ko le gbe. Awe ahia wa kuwe keke be rumoyi. Ona wa kuwe keke. O kuwe keke. Keke ami ona wa mu ni esta nya mu ni we ona wa mi ami gbe. It's so dis. Me ma de ta wa ri yan yo to na la li yan we de na bi yan. I don't just know. Me ni na we ala dia no dia de o ma pe gbe. Fun e. Iwe ya ge wa so mu na ri ra yi. Oh, na ri ra yi. Wa hu we fia e bo yi mi na wa na wa mu e bo gbe we ahia wa kuwe keke be rumoyi sa ba mi la o. E ma ni be lele le ki ana ni ya temata me. We na temata me sta. Ni ya Esther ma keke buwe, okpe music e hian le different play. We no keke buwe, ni ya tama we ni we dolu we junu mi okpakpa no ya we nya gbon depression fo we gbo e. Iya do mu ja we ke iya agberita. Erita we ke aje Facebook agberita ne since ama emi to ama iwe ban. Ama iwe for we when ya 100 ya dey no so we to pay rent also. Gbo so. No pita ya ya we gbe. Eri ono ma le ti ni so. Ime ya we 8 hours ni, 8 hours kede ni I started work 2 o'clock today. E na to taku wa bi mana na wa buzu yo buzu re wo wa. Wa ma no do gbe me wa na ko se re. E first story ya je picture la dia o nyanya. O nyanya ni ewe ya picture no re Facebook. E picture no re Facebook. O se na we ni get guest na ma wa wa ze yo e. O nyanya me no nyanya ni ave fancy o ni e ba ye ni nyanya ma. O se ni na la di if not e gbo e ti e la dia mi ta. Oh, gaga, adere, she say four. You gotta look at this four. No, akwaga. Ena lawa. Ai wo fen. Ena lawa. Tama no gaga ma. O ya vie picture na vie ye Facebook we picture la de so e. Ai me mu wa ma ba. Emi nu vie la de so e secret ni ki. Na ya mu ku o wa na re na le gogo no na. Na do ave we nu ya vie ba de so e. Iba bola we gbe a. Abi e confusion we ya disturb ya ya ni ke ni confuse we amo se kini meji. Are you crazy? We no we na o no distract man in topic. Emi zina ni waje na ni eto. We wa atota ye picture no that this way we do we agi mere ke ni wo pa ji eke. Wo pa ya wa ge baba wa zele gale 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 ga we gbe be hiari eke. Wa zele gale gale ga we hiari eke. Ni ma wa da kom na wa mi to e. Ah, mi to e. Na wa mi te na wa da kam na. Ah, mi to e. So wa. We ya strategy e ni. Ah, mi to e. Iti we ke no leri e. Ure ori e o ji na. No na ya gwa lebe no fe ko ya kun ma gbon e ni no mi opi apa no dole tatu we no kekeji. No mi opi apa no do ma tatu we ni. No do hon no e. U o opi ama mi go ju we we wa keke. O samba me la o. Egbu we ni we na mu la jam Facebook me do you we ni gbe ma ko ya block Facebook me. Wa mi e mi face e. We bed ge no tani wo we ni o hin o go gbu we. Wo gbu we. Yeah, no, when we mami o hin ye, mami o mi ge be ya ya ge. E face e we di hi we de lady ro ka gwa ba ai. Exactly. Wa be go wa yi ye no. Wa o eso wa. Oni o ejo wa. Oni o ejo wa. Ije temata we na ga okpia egbu we ni o ma get as bi. Ha. A si ko ni mami e je be mami o ri be ge yo ga e ke ba o ri be ge we la bi e le pa ta do we lo ba. A be ti di ba e. A be ti di ba e. We wa usa. We wa usa e me ro e. Aba ni tama we mi ni ate taba ije wese wa ko do dam yo. Wese. Emi ni ate taba wetin I be wan talk just now wey I forget. One man wey call me today, the man say the people wey is this is the church destiny ekia go give. Ah, the too many. Oh, God of justice. Osalobua no yere hwenye. Baba ne baba. How many years? Not be 219. 219 to which month it happen for 219 again? Una still remember? Let's give it a month to know. Say na the month wey it happen be this. Na why? Ege no hin ya ladian. Ya take no we destiny ya ladian. Look at ni gbinoro. I know say na summer. It was summer. I don't remember the month. Whether it's June, July, August, September, I no come know again. But I know say na 2019. But if you calculate 2019 to 2022 wey we dey so this summer, I think it's to 2021 year, to 2021 2 years, to 2022 3 years. Oh, Edo, Edo ni mo se, oh, we tend do na lo Nigeria, we born na lo. Iten do na wa pe Nigeria wo do. Alu ya wo do. I dey tell my man na we iten do na pe do. Alu e wo do we boy na dele gbuto. Or week bia, e wo to me. Okay, somebody say na November. Na November e take happen, which is na July we dey so. August, September, October, November. 4 months. I dey 4, you wait 12 day, na 8. 2 years and 8 months. After 2 years and 8 months, nuke nerun. Esther no be edokpayi. Epa Destiny no be bangwa. Ona do ladian gele we after 2 years and 8 months we. O mani no wa aga kiani. Osalobua na gi we ladian na gbon we ni gai. E boy no yari ye ladian na be do gwi maguan. O mari ye ladian keka na gwi maguan. Ah! Otomi we no ni. Hello. Hello, Madam Queen. Koje. We Yo, ya shock we. You never believe them no star because maybe one read the picture man no post. Ya get video pa ma wa ya fie wa mu wa make na bere. O be ma sana da she ya support e o. Eh. Eto keke iro do aritin e we. Ah, uwa janyam, uwa agboma for. Like you suppose rest of people massage, you understand? Okay. Or say na to amo, we so na, you know. Okay, we can support the matter na sun abi. But that's why, yes. So that's you know, my like nebo ni you know I support. I even subscribe. Any I subscribe. If you oga agwa lo Facebook je, if you oga agwa lo te o wa do jiyan. But na do too much, na do too much. But na go ye go, you know, okay. E can na wa so everybody le la that to apologize for something maga need some. Ah, okay. So many why ni re e ani ni I get we woman ni that way, you know. So from outside, anybody ya sabi, they be like, she's always, and why they told me, maybe I'm not saying any ya kwe for, ya do dweki, ya do. E mata na jiyan kwe be ya. E mata na jiyan kwe be ya. So, we be move on, you know. All right. So, omo move on, yes, that's why I do a moment, you know, no, I permit you rest. Or we best years off, years off, years off. Or we do ya get my wife because the picture of who when you can't do a move like that. Yeah. A picture now. Ujere we dokpa na aro ugwa na ari palo. Oye, so your money na dey play music. Aga aro wai. Easy, easy na ari palo. These other two boys, you know, with comedy, you know, with skills. Yeah, na ari palo. The devil ni aga aje. Ya get video na ma, why video na the YouTube. Devil ni aga aje be ni mi palo. Yeah, oye, so your money na see one. Oye, so your money get see one. Or go get close to the end of the video, then you na get scared on that song when we. Me don't know abi le webo. Ono video, ono ya video, ono video we wa. E boy no video na video we. Ono video, ono video e wa, boy na je mistake video e wa. E video ni ya iPhone ni tamu we na video somebody na we wa ge. Ore tu we si e dire wa mi, wa mi, wa mi yo pa we we la TV. Iye pen wa be no na because ebi ati e no re na ebi ya so na. Ni kedness ni boy ni mu e no na be petrol. Te ni kedness o. Iye pen finish ni sa e. Extra, extra skin ga na ba na ye lo gbolo gbolo ya to we mo was like, ah, the one now night. Wa ka bu no bu are ni ana. Agwa lo do do ga agwa lo no ma mi no na dini asa no ye do pa yi. Video ni. Iwa fara we de ne ma ke me ma ke video na. Isi ani no kwa le me go we nu e wa no re si. Okay, o ma we la dia. Wa ya watch e wa. O so we fa ba na pe le pa lo ri ya. Apa we to ati mi send me ya ge send e gu me je ni ge. Ya we pe gu ale we ya gu ale send e. We fa mo na ta di wa de wa de. Wa le Facebook sin ti ko abi ma no ba we chairman ni. Ya make the video that very day. Hey. Yes, so wa le ba video here for. Why na anya nu he why le ke bi video yi. Ono wa like you know what yes get. What ba yes get the also when we win ya na. Agwali customer because emi no we na ji we gu we ni a. We ni we ma bege go ma mi e. We no la dia na we to ma mi no dolu we. Wo wa to wa te ni we ya de do no we de wa te na wo ke ma to we ne ko. E ke ke na ti ke we wa be yo ni. Ani ba ni ma mo ti ti ni. Eri e di boy ta se. Fa wo di oni mi a pe August e July je na August no ru we e aga ru holiday. Ni vi oko August no ru wa ge yo he za lo baba ba. Imi ari we twin na gi mi ame. Imi ari yo we, ari yo we. When you say I want to go at lemu ya the video, or it towards the head in evano na to we mutu na to we mu am yo. Ne ya te boy no delete yo pareva. Ọmọ wa bye bye. Oh, ije ubege e wesi. Uwe te ya support e ma we. Un dana gbon na ya ve no. Wa mi buma understand. Maybe wa mana do mi ma no do analyze e beside na wa understand e side na no ro. Or say wa mana understand. The tactics is to use Esther to build a platform. No ya ke platform e wa no emi obe eru we. Esther ma we mi ropa. A wickedness oge wa no. Iyanje, how you dey? Bonjour, baby. Hello, mama. Eh, bonjour. Moi, you speaker, moi, you speaker. Ore speaker. Mama Rita, let's be honest. Okay, na tema tamani bi do wani say. Because honestly, it's the Omowi. She's not fighting for anybody. That lady is very bitter. Oni osi ani me mana ti ro bi ba ko be. Iye ge gbina no waropa. Iye mi no we. Yes, she's not fighting because of a video pano that I came across. But owe Esther, video ajewe. Why, that is not like, it's not going to make them to be better in life. Eri owa kaze ye video ni be watch. And their children are in Nigeria. Damn it, oh, damn it, oh. Oh, when people are rich and their children are in Nigeria and they are going to school. So therefore, there is nothing. That girl is bitter and she has hate and jealousy in her. And I tell you, Izzy Omoruyi, if you don't change, bitterness and jealousy is going to eat you up, eat you up and eat you up to your early grave. Why not take a GP and focus on your health? You don't look healthy to me. You look sick. She's sick now. Focus on your health. You look sick. I can't wait to attachment. Oh, yeah, wait to be. You don't look good. Look at the edges of your mouth are white. You can't even use a face wipe to clean your face. You can't even use lip gloss. You look so unkempt. You look so, honestly, I'm not trying to bash you, but you look so unkempt. You look so untidy. She look disturbed, and she also look disturbed. She's a disturbed person. Coming from afar, where, una, where Esther go where? Oh, why did she? You want, like, hate, hate, jealousy is witchcraft. It's witchcraft, my sister. Let go, let go, and move on. Focus more on your health because to me, honestly, you look sick. You don't look healthy. And no matter where, why not focus on your health? And where were video where you said Ebony is loud? Why can't she win quietly? That is when I really concluded that you are bitter. Or when she's loud, you just want to off a person. What kind of thing life is this? What is your business if she's loud? Hey, God. You want to control the lifestyle of another person. Yes, she's winning and she chooses to be loud. It's her choice. You cannot tell her, oh, win quietly. Oh, okay, it's like when she's winning, it's hurting you so badly. You are in pain that, oh, she's winning. She's acting movies in Asaba. Oh, she's hanging up with a Nollywood big, big guys, big, big ladies. Yes, you are hot. It's killing you slowly. You said she win quietly. That means you are jealous. The jealousy is too much. Me make analyze it, you are I make people to know why she's jealous. Yes, I'm a woman. I be woman. We be women. Forget that thing. We no one like Jana what the ya bege we. Yes. This fine. Many of us we do street for Lagos. Many of us do for. Many of us do club things. We do Abuja. Well, we dey jealous each other. We know. So lock up. You dey jealous. Lock up. You dey jealous. This one no be say you dey fight for person. You just dey hide under the coverage of another person say you dey fight. And e dey make them dey lash those people with insult. Yes, you dey use them dey cover. You no dey fight for them. If you get beef with Esther and Ebony, come out, clear am, yarn am, anyhow e be for my talk am everywhere burst. If una wan fight, una go fight. But I don't support violence. Anyhow una wan, make una rough am. No dey say you dey fight for who. Na lie. In fact, a Facebook page or WD. You just dey use them, dey say you dey monetize. You no dey fight for They use them monetize the family. You frustrate me, industry gbeni. Industry gbeni. Okay, see music. You no dey fight for anybody. Common lip gloss, you no dey use for mouth. Aproko post a video, pare na. Aproko post a video. Una ya gbeto. Take, as in, take out time to take good care of yourself. Why not take a GP? Eh? Honestly, your toto picture wey leak and wey leak, wey post, I no look am o. I no dey lie. Imagine. I see am, but I no look am based on say we be woman, woman. But sha take a GP. We be women. You dey jealous, and I just have to tell you the honest truth. You might not know. She's a jealous demon. Ebe yo pa ya se gbe. No be to buna no re UK na no ya mo yere ka da do mu ge o kan wo o da fun wo wa. Iri ona wa be je gbo fu gbo na wa. Emi ni ye una ni ne vo ma dege na ma ro pa ma dege do we ni ti me ve ni me je ma ve sende o ga ma ve o we ba ke here no wo do analyze e birthday na igho ni e fake no imoto we fe. You know, she's just a person. These people are contaminated with jealousy. They are contaminated. I swear, go better. Go better no UK. Where women baby father? What are you saying? Eruwala in your J boy. Eruwala is the father of J boy until proven otherwise. Until proven otherwise. Thank you. Eruwala be J boy. Eruwala be J boy. Ya mo yelala. Ẹ no mo yelala. We no ya ri the right spot. Eruwala na e de fie kia you we wani. Umu yelala umu pamu gbegbo ne. Uka mu gbegbo ne. Eruwala na e de fie kia you we wani. Umu ebo umu gbegbo e. Oh, tie olala mu olala panu gbeke. Yes, uka mu gbegbo ne. Ah, uta woman baby papa. Eruwala be J boy. Eruwala is the father of J boy until proven otherwise. Eruwala we have to pay DNA. You have to prove otherwise when you're J boy. Either you do it by DNA or what you do ya mo yelala kutuku ka mu gbegbo. Eruwala na e de fie kia you we wani. Uti ebo. Baby papa. Eruwala sheshe the father of Amsterdam. You're be J boy. Rere mo die. Rere mo die. Rere mo die because that boy is going to grow. And I mean, because one way we they connect easily on Instagram. Because any of the view I anything I see that boy for any of my relation, Facebook or anything, I'm aware. Iga tama wo ba lo ni, wo ba lo ni oro e dagbon no soji ve Facebook no na gwale ma no gun gbele wo ya. Ari ofo e ba bo la we gbe, you look me like it. Uzuo. Kate go even say I no be the no ma gbon we. We no ya je gwe ve ke na na gbiju ana fi popo yo he na ya je gwe ve ba, you are crazy. Wetin me suppose talk na that one dey talk, I no be the. Uri ofo. Eme ma gba bo nu wa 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 gbon wa gwa le ma nu wa gu we saga. Ama nu wa gu we saga gbo wa hian. O gbo wa hian. Wa huri e huri e huri e huri. One too many. Eh? If you look wetin dem dey even dey, the fight wey dem dey fight sef, e no dey make sense. You dey look and say, which kind fight all this one dey follow Rita dey fight? If I enter live video, this one carry my video, go dey live stream me. The other one carry my video, go dey live stream me. Who mu wa? If to say na me, I go dey jealous. No be say na I go dey shame. Me go dey shame. O mind over me the Facebook. Na now I wan complete 3 years for Facebook. I just completed 3 years on Facebook. While you are completing 7 years. Ihuemu we hwe gbuemu. No shame. Wa go Rita we competition. Me go call je no kpohu. Sabo ati ba we je. Come. Call je. Nana ya no waro to no. Wo ma ni bile. E pa ko be. E bile. Okay. Wo se ni na taverio. Ege ni nana ya na ba de. De na gbo ya ke respect e se aka gbo ya ni jona. E wa la de mami e pa jeje bari. Ege ni mi okpa na sunu ege ni mo ku ne. Easy na na te wa be si jeje bari ona gele te hwe ye ke star eje. Wi ejiri. Okay. E pa na e jeje bari na wa ko wa la jona wa ta we. E we yo. O ma no ho we no we no ho. Ni wa fre e we ya. Ogo ni na wa clear. Eri ya na wa dojo. Eri na na that day. Ni ama o ma gwa. Because then ni na na ya gije na na ye na mi gi ya wa ye jo tuto. O emi ya wa o. Respect wa re igbe. O wa la jo wa ta we. Emi na ya wa stop. Wa ime yo me wa pa di temi ne de nonsense na. Eri na na ege kan. Okay. Then number two, Ebony. David Ebony uni ana wunya ne Ebony we de baya ati. Ni ana wunya ma igwa le le ni ni ake ne ni ana wunya ogi ai. Ha. Ni ano ha go bokpa. Wa na ma. Then Ebony, de Ebony a water. De nyokpa Ebony ta. Mai. E na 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 ni ana u na ni ana na no gbu we fono fono na no je na we na na na. E ni a u o se o e ni Ebony u o se wa kota. O ma se. Ono na no wa la Facebook ono wa si en si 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 si. We we ne ni a ya mo. Thank you, Mama, for the star. Eya we ya wa. Ah, we Destiny kuku wa we sta kuku wa kina ji. Then, okay, Ekobete. Agbon. Ekobete, ye kagbon, ye kagbon ni ya ri hin. Were, ere wala, onya jibo. Agbon ni wa oni. Here ya jigo ya bribe. We ma mi we ya ni ta ban we gba ya kin ran nu. Igo. Ha do yere. Igo. Ovo. Ele ke no kia use, o ye ve. O peke ka ji. Abe mi azu na gie yi. Do makere. De do maya. Yes. O wo hani na ga o bi e do. Una we nu mwe bie. Ni e wo ye sa. O e do we no. But una we nu mwe bie ku are yi. Inu aya ta. Ogun yen wa. Inu aya ta. Ogun yen wa. Inu aya ta. Inu aya ta. Ogun yen wa. Azewe ni. Stop this ropa. Eri ono. Azewe ga gbu atwari nu bi e dukpolo. Ogun yen wa. Azewe ga gbu. O ma gbe ba san gbe ba fun. Azewe ga gbu atwari. Ogun yen wa. E lo iban wa bi e ko gbe ase ne gbasin. Udege. Iye na ga si ebo ni se jealousness. Iye na ga na ogi ebo ni ogi age. Iye na pa, iye na ka me mu ebo ni la jam Facebook, iye na wa oni ya hwe la wa. Emi ni ya ni mi ya ivani. Be ni ya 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 yo oto. Emi opa ni gele be like be gbiyan. Iye ma go back ni ya we gbe look back ni ya we ni ana we. Ekere na ya me yo oto ni. Ni ya look down, ni ya mu gboto wore. Emi no te gba gwa loje. Ave artist na ya ya sin ya hin emi secret ya. Emi du amu gboto ne ya do hin mo zuo ne. O wa hin ya hin live life ya wo wetin ya me secret ni ya wa this wo we ya no ma ni. Aba no bi onu na to la mugun. Eni ama ebo wera ni je mai. Operation, won eri obe ume. Epishi je me iwa ladi ya ya mo bi je me ro we wa gunu. One more word ni wa la wa na ugbo mi ra mi ju eno re mi wi ba bo la we gbe wa salo. Ama wi, ma wi ya ume. Gwa mi, ko better that worry. Ohia mi gbegbe wa, we ni ra gbegbe wa. Owu yen wa. Ohia gbegbe wa, we ni ra gbegbe wa. O mi boya sene va sun sene va. Manage, ye na manage. O wa bi e ko wure gbe asene. O bo asene yen no kire yo gbe wure gbe. Iye do ma hin ya. Eri ono. Emi no bi so bi bi e do ni. Benu gbe na we ojo, omo so ve. A we ojo. Omo so ve. Uto mi we no ni. Debi no, na adultery case ni yala den kopa no ma lara omu gedede, omu gedoma. Na wa adultery, no pa wa adultery, no pa wa adultery. O we no ka wa roto we, o na wa ton ni gue. Na ga ijo do na gwa lo ge ma be na da mi na hia. Nuwe ya mu ladian, nu do ya gue no roto. Egbe be nuwe ya vie picture na wa do ya gue no ladian. Uwe ni ma ya e kwa celebrate na, na nwe ti yo. Uri ofo. Wa gbe zaza, wa continue, wa me re na meji. O sa ti we bi jere. O sa ti we. Koji. Koji. Ora so. O boy ga da ga so. Ora ti e bo ga yo ere. And in wineri tana mana ti e ni yo kari unwe kwa kwa you we. Oye be na ge we pa ni ya mu ye Facebook be do pa na ri unwe kwa kwa ye uvun pa. Unwe we ni ma ye tin ladian bo. Aga mwene ne merita aga zugu wo be do ta me mani lele kin champion ye kin yin ti gberi ta ori won ri ezinzin you we gba. Oga ri won ezinzin yo ne wu won ma ladian bo ga zugu wo ga mi erita. Erita ga fi ebo no ga mi erita. Erita na wi ne ne mi erita na wi no pa iba bo ga la we gbo erita ga to gbo we wa wa bi ko wure gbe asenu. Igba sen vete. Wa wa bi ko wure gbe asenu igba sen vete. Nu kia kia ve gran ke e bi ke ba gbon nu wo ho wa. Omo dan. Omo ne mu ji. Omo no zuwa. Ugi so we live video. Wa so we live video. Wa so message to Ebizugbe. Ko tema ta no ru egbe ni. Igo mana ya bribe ma. Is it good? Eh? Ebe nu gi ji ami ogie bu nu eh. A o ya hi ebe na ko ma no sigban wo wa kila den live video gwaligo. O ma agwaligo mo story oja. Awari oja jo. If you not loyal, you rioja. Hello. Copyright dey my video, no worry. Hello. Eje. Eje no kpoko. Where? Ọmọ we birthday yẹn, wa bo we birthday pa ni. Eh. Abrusi na, eu se na gbe, eu se na gbe, use Sẹ na ju fi yan ẹ o. La we no yo na ya ni we birthday yo to. Dede no, awe ne bedo meme, ye bede, e bedo meme no mu yo to. Iwe ni si we birthday, ze to te ba mia mia, de ke tu to boy, e ke ti mia mia. Ọba wetin ya mu record na la dia. Abrusi we na. E u se na. Mi a ya gwa le record oni no ya si wan dan ya bo do. E u se na you be nyo. Odo bibi o, odo bibi no, ma ye jere music ni. Ame jeje, ame jeje no. Odo bibi o, odo bibi. Ma ke ni mu fi ya ya gwa le mu la tun. Ene na ye wa gwa lo, imi ene no do ru pon ga kan do mu dia. Na bo la we gbe. Wa ge rita. Obo no gie, ama ni di na mwe blues yo wa gie. Erodo, uju ami e. O gie elo. Erodo understand ke no gie ni rie ne. Yes o. Wa ye gbeta e, we na ma ye gbeta. Wa ye gbeta e. Obo no gie, ama ni de blues na pe blues. Abi. Egbe wa wo me. O ki ya ye do si a o gba. Ma mi no ri obi e ya dagbon re ya baba wa mu no wa re bejo loro ni wa ran wa ye na mi ta mu wa la no re do na ya yo no gwa. So e igbo fo ya jeje. La wa gie owo akono da mere si ya. Agie o gie ni ya wa wuyi. Message. Koje. Ogie ni ya ku gbina, and ogie ni ya ku be la me gbe for the first time. Oh we. The one wey dey bejo no ru we no kia kia no ro go da fan bribo bo han briba. Oh we. Wetin he talk that day say, you, ubege enia. Na ya ke Nigeria re. E marriage ya go da fun e gire hu emu wa. Una supposed to dey shame. If to say na me be you, now dey shame. You dey fight one person, all of una no dey fit beat am. Why set it on bokpa mu, why set it on bokpa mu? Why here? Eje o, etin wa hibo. On wa ya fe, the only person wa mu gboto na nwe me ya tota. Ike la live video carry when you talk to tanya ni. Ebe na bata. Before I enter live video, man wa ya mu gboto na agame wu, agame wu. Ya ifi anwi mu yo toto ni sa to tanya e. Because ye go si, you see, wa na kitikiti, ni wa na kataka, wa na sanu la jam wi yo hwe. Eh? Eh? Iye yo se wa na sanu la jam wi yo hwe. That's where all of una dey pull head to. Ime di e, iri ohun ri. I don block am. No need to put red dead for a comment. Iri ohun ya tota. So the one wey Epa Ibizugbe own for inside wey e dey. Epa Ibizugbe, when you are looking for freedom, it is war. Only a message in the Listen to this my message very well. It's very important. Menu wejo, menu ke tebo me ma wenu eti me o. Maybe me problem concerning ebon weti me. The truth of the matter is that he watch a video where he do enke ne matter je. The social media na. Ekenu we la dia mudia yi woge stana. E ban we sun agbina gwale matter. Yes. Now you are standing on the right track. Because we to bu we gele bege we Esther Edokpa yi keke be best ni ba gwa ya ma me kunpa ni anari abiyan yi kaka kaka. They are living on their own. Iya wo hiya hiya. Me I block this one no zuona. Be man gbe ma ho. Attention seekers. Iya wo hiya. Va ya mu ya re we. So let me tell you, egi sort no marry nu e. Then me jenu we ke tebo ni me de me ma mo bola de we ado tebo. No le one. How many years nu ke tebo me? A pa ke ka e la dia no na be aso ye wi. E na la dia do kama we we. Ama egbe pa, egbe wi, agbera ba ni. So, o bi oba, ma no oni ya me respective we bo mu dia de matter. Imasha wu onu hia bi pie so ne unde unde. Na filu gbegbe na file tissue gbe be Facebook. Wa wa bege matter, wa bege kene matter ri. Wa gbegu e matter me aro to wa set it. Wa mu no hu e sabo me la wo. That is the reason why Frank grow more than most of you. Take it or leave it. Yes. If you no see any Frank na grow say most of wa. E wa ni hi, e mi ove asopia. Eh? E ti ya ta wo my offend do man, do my area bomb and de. No. But ugbe so e matter a dey. Or trash e wa beg de matter, wa beg ne matter, je wa beg pabo. We to bu we no lele Facebook on a daily basis, you dey correspond to that thing wey dey talk. Oye oga lawa wa correspond. E to my ro ye me de o. But wa correspond. Wa correspond the way. Not be say bia wa mudia. If ye do ya fe the whole world beg we get matter. Wo pa ka kan wa bi e go side na. Ologo. E ahwe, e man igwale matter ri ekenuje. E man igwale matter ya me dam the howe. E mi ya ye piri piri piri. E ri o te keke nu je ya. No way. So e no. Osanobua we se wu be tona la dia wi ho ge yan ri enu egu wa fanu afu. Du wo nu wa fanu nu wa fanu nu wa tafu. Du we ge egu mani de ya threaten ne. Eni di ro no mi na me peace. 'Cause awo e ma gi de you fi enia. Awo e ye ga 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 be na wo ji no ri mi ati e bi la video. No wa ya oni papa na. Awi wa we na ga wo ji. Ogi wa we na wo ji. E life e ma gi settle, egbe e ma gi settle. So emi ni ma mu yo to ha, ni ma gwa hia. We no for confuse this one wey be say no ri e de be Facebook. E Facebook ri e na no solo e. No solo ni aye le different places we na gwa lo e. E me la dia do tema ta me ma la dia do that way maybe wa ri e de when I came then I park my car enter here sit down here. But your own, we must to asun wu kankan because we must to ri e. So for that reason we must wu kankan. Oh ma we no le you kere. We paper never complete for your hand. Na le you kere a misbehave. Una le UK una atuta ye, una le ye Netherlands de sorry una atuta fi UK. Ai na mi egbe tun amu mi, e wan wu mi amu gi gbo enu ya fi Ebola wa dede gbe nu ya fi yin la wa. Eh? E bo ya na dun we ya fake life ya wa gbo wa ye ti wa sukmo ne. Bo ge te lo wa wa mojo wa fianya gbe fianya gbe fianya gbe fianya gbe fianya gbe fianya gbe fianya gbe. E sadu we ke me na jo. Me me ni ado we sadu eni opare va no manari ladian. Ike nu ja to are. Yes. Take it or leave it. E kon pa, eni opa ke kan e manari ladian we gbogbo e ke no ma. Ege keti na la da do this no na beg ke ne mata bi Facebook na ta bi do na support ya na beg we mata manata. O ta se. No ya mi mi no mi no ya mi dekun no dekun e ke ni ya gbaji ma mi no dekun e. Ya gba ya ma gba ni kere ya ri o we fa ya na de zin yo wunu. Ya na ta ma we. Ege ge gunu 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 ge te wu bo awa na gba. Eh? Gunu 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 ge kponu je na ya te na ve dia. Awa. Ya na ri mi ati ogere ya na ri ezin yu wunu e. So somebody say, may I read that comment? He say, Pai Bizugbe was someone I like very well before GPC Good People Company sidetrack am. Now money that they find out they go. Now money. You go see, do you know one thing about accepting gifts from people? It will make you to start to do what you are not supposed to do. Who they, all they were them, no. Anybody no you go no na beg again ruto. Yeah, do try. Well, watch it and yeah, with Facebook na do tell me go. Yeah, one way president they will come dey play some kind game wey not dey okay. Eh, ma ya mi wafu ni ma ya en go oge ge wa hin. Emi kona kona. E ma ni bi eme go. E ma ni me ma gbabu nu. E ma ni ma do okay. E ma ni ma dey right. Na so e be, my lovely people. So ono na oni ono na okay. Edene na my people. Na ve mwe ukono oga hwe na ve mwe se. Ave mwe ha hwe. Na so e be. So we continue and we move. Even agbe ma hu wa mu efie kpu. Thank you, lovely people. Thanks for joining and have a good night. Love you all.